Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dikasih kesehatan buat bikin konten lagi mancing biasa di kali. Biasa kita ditemenin Mas Dimas, sekarang bukan Mas Gondrong lagi. Oke, kita mau siap-siap dulu guys, mau mancing, mau mulai mancing lagi. Tempatnya lumayan guys, mantap. Oke, kita persiapan dulu. Oke, kita lanjut mancing. Biasa kita pakai umpan cacing teman-teman, umpan jitu para pemancing ikan mujair. Bismillahirrahmanirrahim, semoga dapat gede. Cuacanya panas banget hari ini teman-teman. Kayaknya mulai dimakan nih. Tarik tim mau guys. Tarik ke sana. Aduh, hotel teman-teman. Mantap. Wih, dapat Bang Dimas. Waduh, dapatnya kayu teman-teman. Sialan. Ikannya ternyata mulai makan nih teman-teman. Udah ganas-ganas aja nih. Waduh, hotel teman-teman.这次我真的睡着了。 Wih, dapat babon teman-teman. Babon jumbo. Mantap kali, babon jumbo, super babon.
Ya, belok apa? Lanjut lagi. Widih, babon super teman-teman. Ini baru babon ini. Bibit babon. 2 jari. Oh, 3 jari kayaknya. 2 jari teman-teman. Alah, ucul. Ya, ambil lagi. Cuacanya panas sekali. Ikannya pada kemana? Hah? Kesel. Tuh di situ. Tuh nih, kayak ningan demam. Aja ning panasan. Widih. Double strike teman-teman, 2 sekaligus babon-babon. Calon babon maksudnya. Lepas lagi teman-teman. Kita rilis biar cepet gede. Sono, cari emaknya. Bilangin sama mamanya suruh kesini. Bilangin sama emaknya suruh kesini. Sono. Kita cari ibunya, Ibu Mujair. Wih, indukannya teman-teman. Wih, ini baru babonnya ini. Ibunya datang. Wih, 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 super jumbo. Wih, jumbo teman-teman. Buset. Mantap teman-teman. Ternyata ibunya datang. Jumbo teman-teman. Mantap. Waduh, makannya dalam sekali. Mantap. Mantap teman-teman.
Babonnya kena lagi. Satu. Lepas lagi. Monsternya gagal kita tarik. Wih, wih, alah, gagal, alah, aduh, teman-teman mocel, aduh, monster, keliling, langsung, asli kita langsung, aduh, gagal, aduh, astagfirullah. Gagal dapat monster, teman-teman. Aduh. Kita cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat monster yang lebih gede. Buh. Aduh. Gagal. Sakit tak berdarah, anjing. Seorang mikiri cinta-cintaan, sing penting mancing. Aduh, gagal dapat monster. Monster. Wih. Oh, gagal.
Ayo. Kiku kiku. Syuh. Wah, belum teman-teman. Oke teman-teman, untuk video mancing hari ini sampai sini aja teman-teman, karena waktunya sudah sore, cuacanya mau hujan. Kita mancingnya sampai jam segini aja teman-teman. Lumayan untuk hari ini, pendapatan lumayan banyak teman-teman, pakai joran warisan. Lumayan bisa narik yang gede-gede, babon-babon. Mantap pendapatan hari ini teman-teman. Mantap. Gimana Bang Dimas tarikannya? Pokoknya hari ini luar biasa. Mantap. Lain kali kita lanjut lagi mancingnya. Oke. Untuk hari ini sekian dulu teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.